warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, pemirsa budaya di channel jurnalminang.com, News dan Web TV. Malam ini mulai kita Bagurau Saluang live dari studio Jurnal Minang dan Lapau Wan di kawasan Kuburajo Lima Kaum. Pada malam ini kita sengaja undang maestro saluang dan dendang. Yang pertama saluang yaitu N Gindo Malano, yang tak asing lagi bagi para seniman budaya saluang dan bansi di Sumatera Barat pada umumnya. Juga kita undang salah satu, bak kecek urang Minang, tukang dendang. Sebenarnya pendendang ini Inang Pagai yang terkenal suaranya merdu dengan alunan lagu-lagu Minang yang sangat khas pula. Perlu kami informasikan kepada seluruh pemirsa bahwasannya setiap minggu kedua dan minggu keempat setiap bulan, kita akan adakan Gurau Saluang secara live di Lapau Wan ini. Dan kepada seluruh pemirsa Jurnal Minang, kami perbolehkan untuk meminta lagu atau by request, dan itu gratis. Bagi pencandu Gurau Saluang di seluruh Sumatera Barat yang ingin merapat ke Lapau Wan di Kuburajo, pasnya di belakang kantor PDAM Batusangkar, kami dengan sangat senang hati mengundang seluruh para pecandu Gurau Saluang. Baiklah, langsung saja kita tampilkan Gindo Malano dan Inang Pagai dengan dendang-dendang klasiknya. Selamat menikmati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak rajo,